Suleiman, bii niŋ i maŋ a soto i be meŋ fo la, niŋ a keta i maluta le, i ye a kata i ye i deyi, i kana moolu batandi kuma kalantaŋ foolu la ɲiŋ forumoo kono. Kuu ti jee, itelu si meŋ fo noo, meŋ ye a loŋ ko i si a miira le ko itelu ye feŋ ne loŋ moolu maŋ meŋ loŋ. UDP ye strong message le kii duniyaa kono. Adama Barrow pareeta geemoo meŋ play la, UDP ye a yitandi a la le ko ntelu le ye i bayi ɲiŋ geemoo la. Ɲiŋ monkey game i lafita meŋ play la, ntelu le ye i bayi ɲiŋ geemoo la, ntelu le ye ŋemba, ntelu le. I ye a je le, Adama Barrow be siiriŋ, ali a jiibee, a la body jiibee doroŋ. A la body language jiibee doroŋ. A jiibee a be diyaamoo kaŋ ɲaameŋ na, a ka munta ko moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ baadiŋ faŋo soto. Adama Barrow ye a miira le ko a si geemoo play noo, UDP ye, i ye a loŋ moo jamaa ye ɲiŋ fintoo je le bari i maŋ a understand. UDP ye a yitandi a la le ko niŋ a keta i pareeta kalabanteeyaa la, a loŋ ko i pareeta kalabanteeyaa meŋ na, ntelu ye a loŋ ne ka tambi ite la. Saayiŋ i batu na taamanseeri kiliŋ yitandi i la. Youth wing fintita ye demonstrationoo ke. Corruptionolu meŋ be keriŋ mansakundaa kono ka a fintindi saayiŋ ka a ke international keloo ti. UDP la ɲiŋ demonstrationoo wo le mu corruptionoo niŋ tapaleyaa meŋ be keriŋ Gambia ka finti ka a ke international keloo ti. Ka a yitandi ko anti-corruption biloo be dipitee buŋo to le, i maŋ soŋ ka a vote. Ka a yitandi ko Minister of Justice a maŋ soŋ ka certificate of urgency kii puru biloo meŋ be dipitee buŋo to, anti-corruption biloo, puru ka a vote. Ali ye UDP la geemoo je le i ye meŋ play. Ka a je ko mansakundaa pareeta geemoo meŋ play la, feŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ problemoo bee danna, i ye i baŋ wuleŋ ke, i maŋ soŋ ka a ke, saayiŋ i ko i ka naa witch hunt le la. Moro, i ye a loŋ moolu meŋ ka tara ɲiŋ kalabanteeyaalu niŋ ɲiŋ tooleeyaa la, itelu faŋo maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. UDP la ɲiŋ fintoo, niŋ kafu wo kafu fintita a kaŋ, woroyi dundurewo piiri, suruwaalu ye a fo le. Kee faŋ mulunta yoolaa kuu la, wo buka a saabu i ye ke wo feŋo ti. Woroyi du musanduroo piiri. UDP mu piiri le ti. Ɲiŋ moolu meŋ ka diyaamu teŋ, Suleiman, i kana moolu batandi. A be daameŋ to niŋ i be malu buŋ, i ye tara i malu buŋ. Ka a fo ko haa na demokarasi, haa saayiŋ na demokarasi, demokarasi la taa ɲaato, niŋ UDP maŋ loo ka i niyo landi. Niŋ UDP maŋ loo, te duŋ itelu moo kiliŋolu le ka loo ɲiŋ forumoolu kono ka a fo UDP ka tara nendiroolu la. Itelu moo kiliŋolu le ka loo jaŋ ka UDP too tiɲaa. Bii niŋ wo UDP maŋ loo juuna ka a je ko i niŋ Adama Barrow tooth and nail, ɲiŋ demokarasi te tiɲaa la. Siiɲaa jelu i ka moolu kumandi questioning la, bari ɲiŋ UDP kiliŋo le balanta ka a je ko a te ke la. Ɲiŋ demokarasi te tiɲaa la. Bii, niŋ wo UDP ye a je ko i pareeta geemoolu le play la, i pareeta geemoo meŋ play la, UDP taata i ye a ɲaato kuntu. I ye a yitandi ko ali pareeta meŋ na, ntelu le ye ali bayi a la. Bii ali ka naa loo, ali ka a fo moolu ye ko haa, na demokarasi taata ɲaato la, a dunta jana, a bota jana. Adama Barrow be siiriŋ telewisioŋo to, a be ntaaliŋ ntaaliŋ la la, a ka munta ko moo meŋ ye a loŋ ko a kuŋo le faŋo lafita duŋ na ɲoo kono, a be kuma kalantaŋ foolu la. Adama Barrow sembe le be ate buloo kono. Ate niŋ kidoo le naata. Adama Barrow a maŋ ke i ye karte kesoo le fayi a ye. Adama Barrow ye sembe jumaa le soto? Niŋ a ye semboo soto, muŋ ne la a saabu a maŋ a fo luntaŋolu ye taa, a ye Gambia diŋolu bula i ye a kanta? Bii i be a tara la le ko m maŋ a fo Mankaman Kundaa de, bari niŋ i maŋ i koyito a be siiriŋ kasoo kono. A be silandiŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko coward le mu. Foreign soldiersolu wolu le be a garde kaŋ, niŋ wo siita telewisioŋo to a be talabu talabu kumoo la, aniŋ taaliŋ taaliŋ kumoo. Jumaa le be wo danku la? Aniŋ moolu meŋ ka loo ɲiŋ forumoolu to ka moolu batandi ka a fo moolu ye ko haa, Gambia la demokarasi taata ɲaato le, Gambia la demokarasi taata ɲaato ɲaadii le? A maŋ ke ɲiŋ opposition kiliŋolu lelu be looriŋ. Biŋ polisoolu ye i la bandiyaalu commencé ka moolu kumandi questioning la, i lafita demokarasi tiɲaa la. Jumaa ɲolu le loota ka a je ko a te ke la? Jumaa ɲolu le loota ka a je ko ɲiŋ nonsense be stop la le? A maŋ ke human rights activistolu ti aniŋ ɲiŋ UDP, wolu lelu be looriŋ ka a je ko ɲiŋ nonsense be stop la le? Kiliŋ, fula, saba, niŋ moo diyaamuta i ka i kumandi questioning la. Niŋ wo UDP maŋ loo, human rights activistolu maŋ loo, bii jumaa le be chance soto la puru ka taa demonstrationo la? Moro, niŋ i laata Ala la, i ka sababoolu lelu tentu. Bari i te a fo la ko haasidiyaa, ite te sababoolu tentu la, ite ka a fo ko haa, Ala, Ala, Ala. Moro, niŋ i laata Ala la, i ka sababoolu lelu tentu. Because of Ala buka kuu ke, a maŋ daliili ke a la. Moro, ɲiŋ moolu kana moolu batandi. Suleiman, i ye a je le a ka kuu kiliŋ ne yitandi, wo le mu UDP la demonstrationo ye daameŋ to maa a dinkata le. UDP nkoolu ye daameŋ to maa a ye a dimiŋ ne. Because of bii a expose ta le, i ye a loŋ a ye demonstrationo ɲiŋ moyi le, bari a maŋ a loŋ wolu la agenda mu meŋ ti. Wolu niŋ mune le be finti kaŋ. Niŋ a ye ɲiŋ loŋ nuŋ juuna, a te soŋ na UDP ye finti. A be feeroo bee kata la le, a la ɲiŋ apply saaɲaŋ. Bari i maŋ a loŋ mune le mu UDP la agenda ti. UDP la fintoo bii mansakundaa tapaleyaalu meŋ be keeriŋ, i ye a bee le expose a bee. International be a jiibee kaŋ ne, duniyaa bee be a jiibee kaŋ ne. Because of Gambia la kuwo saayiŋ a ye duniyaa bee le jaakali. Adama Barrow, i ye a loŋ moolu meŋ ka diyaamu ɲiŋ forumoolu to, wolu le maŋ a loŋ. UDP ye ɲiŋ geemoo taa le, i ye a turn, i ye a ke international ti. Moro, niŋ i ye a moyi ko ite ko i ka oppositionolu le kele, ite be nooriŋ. I ye a loŋ Gambia faŋo naafiki siifaalu wuluuta Gambia. Niŋ i wulita nuŋ banku wo banku kaŋ, wo le ye a saabu Ala buka mistake ke de. A ye n na bankoo ke a dooyaata. N na bankoo la dooyaa beteyaata le de, niŋ ntelu la bankoo warata nuŋ. N na daajika jawolu, m be banku jamaa le posindi la. I jiibee forumoo ko de, i ka kuma kalantaŋolu meŋ fo, haa, demokarasi ɲiŋ, haa, n na demokarasi ɲiŋ, a dunta jana, a bota jana, a bee kuma kalantaŋ, a bee kuma fuuriŋ. I bee maluta le. I maŋ i yillaa ko UDP la ɲiŋ demonstrationo be taa la teŋ ne. Hey, UDP always lead and others follow. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ demokarasi, UDP le ye ɲiŋ yolandi ka a je ko ɲiŋ demokarasi naa feŋ naŋ ne. Adama Barrow ka fili le. A buka a loŋ faŋo ko ate maŋ naa through to coup d'État, ate naata le ballot box. A ka fili wo la le. Wo le ye a saabu ɲiŋ toolee futa baloolu mennu be a daa la, mennu ka a puusi. Ɲiŋ ɲaamaatoolu i ye a miira le ko i lafita meŋ na a be succeed la le. Adama Barrow te ke la noo dictator ti, a maŋ possible. Bii UDP ye strong message le kii, Adama Barrow jaakalita le. Because of bii UDP ye a expose le. A maŋ daŋ wo la, i taata fo député buŋo to. I la toolewolu faŋo jiibee, ko i be finti la le, i be muŋ ne le ke la demonstrationo to. A jiibee doroŋ. Niŋ ite ko i be corruptiono le kele la, alitelu mansakundaa la jooraŋo bee be alitelu le buloo kono. Haa? Kabiriŋ waati jumaa, muŋ ne le ye a saabu certificate of urgency? Haa? Justice Minister a maŋ a laa ɲiŋ anti-corruption biloo kaŋ puru a si taama. Muŋ ne le ye a saabu a maŋ a ke? Ɲiŋ moo kalantaŋolu i be siiriŋ jaŋ, biriŋ NPP ko i be i la ɲiŋ counter demonstrationo ke la, i maŋ diyaamu. I ka daa i ka a fo moolu ye ko haa, n na demokarasi ɲiŋ a taata ɲaato le, naafikiyaa doroŋ. Kalantaŋyaa doroŋ, kuma kenseŋ doroŋ. I bee maluta le. I bee be malu buŋ ne. Saayiŋ i pareeta keloo meŋ wulindi la, UDP ye a yitandi duniyaa bee la le ko mansakundaa noota le, mansakundaa kosota le, mansakundaa kumuta le, mansakundaa tiɲaata le, tapaleyaa, suuɲaaroo, kalabanteyaa. Bii messageolu meŋ kiita jee, moo bee ye a je le. UDP lafita meŋ na wo le mu messageolu ye futa, i warata futa la daameŋ to, a banta le. Moro, UDP ka feŋ wo feŋ fo, a bee ka finti newspaper le to, a bee ka moyi televisionolu to, a bee ka moyi radiolu to. Kansuloolu le be Gambia, ambassadoolu le be Gambia. Wolu ka kibaaroolu moyi le, wolu ka. Ala le mansoo ti. Adama Barrow be daameŋ to bii, a be diyaamu kaŋ ɲaameŋ ne, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ be daameŋ to a confused ta le, a maluta le, a jaakalita le, a maŋ a loŋ a be meŋ fo la. A be siiriŋ, a ka munta ko meŋ maŋ baadiŋ soto. Kana loo forumoolu kono ka moolu batandi kuma kalantaŋ fo la. Fo alitelu ye a miira ko UDP mu political party caahaŋ le ti. Ali ŋa taa, ali bee ɲaa be yele la le kiliŋ kiliŋ. No, Mamadou, a kuwo le faŋo maloo warata, a jiibee faŋo, Adama Barrow be diyaamu kaŋ daamiŋ. Moolu miŋ ye a encircle. It's the same house, biriŋ luŋo miŋ a be siiriŋ nuŋ State House, a be sii ɲaamiŋ to i ye a kuru, luŋ miŋ a ka a fo ko, i ye furee wuri le, i ye safoo ke a daa kono, stuff like that, the same action. Bii fanaŋ i ye wo le ke a la, i ye a kuru. I ye a kuru. I be a cuŋ la. Go to the video rek, video ɲiŋ, i ye a loŋ audio le be sakuloo kaŋ, ali taa ali video faŋo jiibee baŋ. I ye miŋ ke a la nuŋ State House, a be siiriŋ, you know, i ye a bula teema. I ye a cuŋ. Luŋo miŋ a ka a fo ko, you know, i ye furee wuri, you know, i ye safoo ke a, the same action i ye wo le ke a la bii fanaŋ. So nte buka ɲiŋ ne understand, a political party like NPP, why they always try to shame President Barrow? Because even President Barrow, a la ɲiŋ fankoo faŋo, itelu dammaa kono jaŋ, a si ke noo jee le a maŋ finti. NPP la media team, what is their responsibility to safeguard President Barrow? Bari ate le mobile o taa, ali ye a loo moo kaŋ, walla camera loo moo kaŋ. No auditor rek, ali ka a la diyaamoolu fayi. What kind of a political party is this? What kind of a political party are they? Ali ka, atelu ko ali la party leader, atelu ka naa ali ka wo kuru. Ali ka a cuŋ, a ka naa ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko, aniŋ dindiŋolu bii niŋ i be kacaa la i la ataa bandaalu to, i buka kacaa ɲaamiŋ. A ka naa wo ko kacaa siifaalu kaŋ, ali ka a fayi feɲoo kono, ali buka a edit faŋ. A fo ɲaamiŋ, ali ka a fayi wo le ɲaama, nte wo tili to. Mansa buka ke wo ɲaama, mansa maŋ ke ordinary person ti. Damu Adama Barrow ye a daa yele. He speaks. Duniyaa le ka a lamoyi. So ate ka diyaamoolu miŋ samba naŋ bii, duniyaa mara mansoolu la miiroo is beyond that. Even a maŋ ke duniyaa mara mansoolu, moolu le la faŋo la miiroo le tambita wo la.